Sun bu ne jou hi, ti. Jou chun chairman pun, mipi ho hi nan, ipi ti nan suhal dem ti. Kei jong chu kahal masa ngai ka. Mi khat in speaker, pastor, thusei khat adong in. Ipi ti, thusei sei le mi hi imu susu jeng ham. Ipi ti mi imu mu jeng ham ti le. Khat pa hi, a speaker pa imu ji hi ti. Ahi, nang imu su le, kei ji hi mai te hi. Iti kum chet tam vel ta pon, 2000 lah vel, 2001 lah vel hin ka he, kum 20 tabang ache ta. Khatvei hi Himachal a, kaloi ho, Himachalis ho lah, missionary khat ana um in. Vaiphei ho. Ama hin, khatvei hi Himachal a ana um a Pathen thu ana sei a, crusade abol khat. Kol lai crusade hi, kimsa ti lou ahi. Evangelism, house meeting, ti ho tabang. Ho tabang a, camp ho tabang, in la ngai ho tabang, crusade ho tabang. Kibol kha chem chem lou ahi jeh chun. Kol la crusade a bol jong chu, a kol pau i chet lou toh. Ipi ti jong kibol a ti kan ma tong e. Hichu 1995 a hi Pathen kouna. Pathen kouna ka chan a, slum a ka toh a chu, kol ho lah a. Pathen a ka toh til a chu. Kol pau ka het lou. Ka het sut sut chu marega. Marega toh hi missionary a ka tu. A Pathen ngailutna Jesu na lungset na ti kisei ding a marega pa chu. A lam ti chu thei mong mong lou. Ahile chun kol pau ho, ka kijil in la ho, khusi khusi manau ti le ti lam kol la na. Kora chom cha cha. A meaning jong ke lou i by heart sa le. Pathen la hi na le tin ka by heart le. Ahi chu ka sa jiu. Ahile, ka bol til bang bang chu, a kol pau kithem lou a, kol ho, nana het diu ham lai a, science a, Uniki, MJ sana chai, ho la, ya, het dam ke ko. Ama hi ka interpreter ahi, kol pau na, chana, Delhi a, pi na hi jiu chana them thei. Ama ho loi tabang hi, pau le ding a hi kana pui ji. Cha chu ken ei pau sap pau mix a ka sei. Ama ho lai na mong mong lou. Khat nu na cha la kol pau a le sei. Ahile tia chu ka bol sa ma attract na din khat ahi. Guitar ka pu, eiho guitar ho kol ho kha be lou na. Guitar ka pu lou ba sa la guitar nu nu cha ni hu ni chu. Cha chu la ka sa a guitar a ki thep le thep lou chu kol ho la chu kol lou ba ni. Ki thep lou chu ki he to mong mong lou ki sai sa ki lou ba. Ki niam mani ka khel ba me ya ya ki chu ki jin. Ai la guitar kan pe ba la kan sa. Mi tam ta tam ki khong je. Mandir mai a, temple mai mai kan, tina open air preaching kibol thei nalai chu. 95 mai na. Slum a kan tina, amaho le hero, pau tam sa ko kisei. Sa chu, kan interpret ni tena, ka chu kol pau a sei, ta chu ka bol. La kan sa chai u chi ni ko nei le le. Ahile, cha chu, thu kan sei, kan sei, chu kan sei phat le, chi ni ang mu phat le, guitar ka la ma fe yang la ka sa. O ki chi. Lu chi ma ti ka chi ta. Ta cha kol pau ki thim nai lou. Cha chu, a kol pau thim lou, ta kol ho Hindi hil nai lou, ka he ka chu cha lou na. Cha chu kei jong kong kiham mo, them them in kol pau, them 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 kan chi. Ahile, kiha them nai lou chu, Himachal a crusade ngai mi ko ta chu. Ahile, a Himachal a ma ho chun Hindi chu, a ang pia tho ji mo hi ji chun. Ka kikhop mama ji. Loi pan slum a tong kol pau thim ta chu ko dan chu ya kineppi um ta chu ko kei chu la kineppi bang hi mong mong lou. Ahile, pi jong le tao te ka ti. Ka tao in, a ko le man le tan te ka ti le. Pau le jong hi, i sei um chet ti le to chu lou ya cha ha ha ji chu na. Ei kino dan to i suna, phu le te la i sei um to, a pau le lou ya ni su be lou le. Ha da ni lou ni ni ji chu. Ai, lu le ha lou le na. Ai, pi jong le tao te ka ti la, chai, chai, pi jong chu. Ka lung ki ya ka ta ji chu. Ka von kan kikon. Ai, mama chu ka lungthim a chu thi lou. Thu jong chu ti ka sei ding a pung ka khat pung ka ni. Kol pau a sei ding. Ka ti ai le ka dat thei lou. Kikon lou ding ka ti le, lou le Pathen pha sa kit ka tin. Hichai ka von mo kan pe ka ta kam kikon. jingkah pung 6 lah vel khun. Delhi a che ngai hon bypass kiti khat Haryana lam chena khat um le to highway, outer ring road a cha bypass ho bus kanga, pung 6 a bus, Himachal che ding bus ho kanga, kahung tou. Lampi lou, kei na chu kakisih ta chu kache chu. Kiche ta le phat e, pi mong mong kasei ta kati chu. Kasei le chu a Kol pao Bible chang khat cha kivai ham lou. Thusei a kati le a main speaker kati kit. A che ban chu kabol khel tai kati ahi. Chandigarh kalhun ahi. Kakum ta chu, che talou ding ahi. Chandigarh kakum in tin ka bus chu kada, kakum, koma chu katou. Kamai chu chulai ta chu kivela mun la ding dan. Kakisih nung che ding ahi, ma che ding ahi tei ta. Chu Chandigarh a chu kaboi ta chu. A chu kagel gel in tin. Pathen in Mosi amanchah, Mosi apui dan hoi, Mosi Pathen in anatong dinga, Egypt a che kit dinga asol a chu, Pakai, kei koi kahi, kahing poi, pao jong kathem poi. Ahile Pathen in Mosi ahin manchah dan hoi, kalungthim a hi hung tha um kit in tin. Kadalhah sa ka bus chu sot thim kinga dan hi chu kaganung tou kit in tin. Katou mama chu mong nalai. Sa chu katou. Mitlhi puma chu lampi a chu Himachal kajot. Kakap lhung kei. Mi vang chu ni, kamitlhi kakiti chu. Pakai ipi bol dinga che kahi. Nang nei umpi lou le vang akichai kai tai kati. Chun Himachal kalhung ta. Ipi kine lang mi le ipi sei lou le kaja lou ta. Kathusei ko ko chu kagel gel. An dong le houlimna mi nui, ipi houlim mo kahe ta, kagel. Kagel gel. Ajing a kei mi kipat tai le, kei kalung su le lang, kinung chi le kati ta. Che che mo ki kacha la, ima cha u mo mo lo. Ache pa cha ajing chun. Kasei khompi ding pa hi, Himachal pumpi a thusei minthang tah ana nei khat chu. Hiche pa toh co-speaker kahin kei. Hiche pa in worship team thupi tah khat ana kipui kit. Akho, adungjui a chu English team, ipi a, gampa ma le mi thusei a, chi le le. Hiche pa toh thu kasei khompi ding, kaloi pa toh ka Goliath chu ima cha hi lo chu. Ai, Hindi chan kitho thei lou. Loipa nal tah thu asei, worship a leading, a speaker khat. Ipi mo mo kabol le, kei chu kakin pen ahile. Apanna ding kaum tapoi kati. Bo ti ma ka si. Ahile. Thu kasei ta. Thu kasei chu kana thei nahi. Pungkal thu kasei a, koima cha ding tou lou chu. Hiche ni kathusei chu tuchan kabel che. Lunch pung 1 a kineh chu pung 3 hita chu. Koima cha kagil kil tilou. Jun tha po tou kamu lou. Apang loi ahi kithi loi. Ipi kasei a hi athi pon kati kalungdong. Kol pao em nong kisumat ko thei lou a. Tai kol lem luma kithi chu. Ipi ti jong khuna ama ipi ti a sa wa i kap thei ham kati chu. Kei kale lungdong chu. Ache pa chu. Kita te Pathen in atong game jong kichai ta. Hiche dia, hiche nilhah a, ka speaker sei khompi pa, ka speaker pan khompi pan, lamkai ho khat ko, thu khat adalha. Aman asei chu, chu jing chu. Worship team an lamkai kila, lo jing chu. Ache kona thu khat asei chu. Tongin, tongin, alungchang uva seiyin ken, alhoh uva kasei chu. Achu kasei chu. Kita kasa dan kei. Ken amai katong na ka, katong khai. Ipi ti a jong chu kija. Pentecost ni hung pang pham lou nge lou. Kidang kasa khat veve hi. Ei lang i kivet piang le. Kisun na jong lou chu na. Tu chu a kahung ti chu as. Speaker dang loi lou kati ta chu. Pa le chu na chu kakigel, kakigel. O, Bangalore, o, hung te hon kinepi tai ko ya. Adang um le, o, i khel um le kati. Kakigel. Pathen manchah dinga chu kakilhin, kahin boi katha ve lai, thinglel kakisatna. Ahinla, jinglang, jinglang jong le, isei khah uva le hin pen. Isei khah lou jong le, khatvei vei Pathen in Ami man mong ho hi. Aman hi jing. Sana touna dinga koupa chu. Tunia nang le kei jong na kingaisih mai. Abang loi houbung lamkai dinga hung kigen ding le. Theological background na kinei lou, houbung a na toh ding chu, jat jat excuse kibol chu na. Ahilou le nute ho lamkai dinga, lekha jong kithem lou a, ti khat ti, kei lekha sim tamtah um bula kiti jing chu. Ahinla, Pathen in aman mu, aman hi jing. Ama dinga boi lou. Boi lou hi keima hi ko para ka gel lou khat chu. Boi lou. Asang ho jong aman ding mun a akoi. Anem ho jong aman ding na mun a ahe. Hia hi, Pathen natoh ding iti ding le, kingaisih lou ding. Kati nom. Kei ka hin boi tai excuse hi ha sem lou ding kati chu. Hichu Mary sunga apa umlou naosen hung pen ding ahi a chu, Lhagao Theng in vantil in ipi asei a, Pathen Lhagao Theng thilbol thei le. Na op khum ding ati chu. Hiche Lhagao Theng na op khum ding, na sunga naosen, pasal naosen na kisem ding. Apa umlou hila, asunga biological tah, science dan tah jong ahi thei lou. Hiche chu, tu chana hi, hahsa kisa mama jeng, tahsan nailou, Christian lou hahsa sa khat chu, Bible a tahsan a virgin Mary, pasal umlou a, cha nei pa chu, ahi thei lou chu, ahi Pathen ahi thei sa chu. Hiche Pathen chun tunia, nang le kei, iman nom jing u ipi chu, ana gel doh kit u hitin, tu sun a, i thusei diu hi, nang le nang kikhol in, nang le nang kikhol in. Mi na na ko ding le kilunghang chu na. Ipi na tho jao, kiti jui chu. Hia hi, na kikhol lou, mi asei kit lou. Khat na kikhol ten lou, ai lou. Tapi lou kikhol lou, ama ko lou, mo ko la. Hia chu kikhol lou, Kepha na Pathen na thangtheng lou aso. Nang ati le, kin ta chu na, leng khat hiche laiya, supreme power chon khat. Leng chun than le ati le, tha in le ko, John Baptist, Herod lengpan, pui lou ven lang ka chai lou ven na. Tulai thinglui mi pen a ho pau le, chai lou thu thu din. Ka chai lou ti le, an chang ko an choi ko la. Hitabang leng thunei, thanei supreme power choi khat. Maichang lai a nang nahi chu. Ti ngam ni chu koi ham, koi na cham lou, Pathen in asol ahi tia chu asei thu koi chu. Nathan themgao in David aga khol a. Thusim asei, asei, achai a, nang nahi chu tia. David Pathen lungchang tabang kiti pa chu akilah doh na khat ahi chu. Hiti in i chonsetna i angkona khat hung hen lang, nang nahi hung kiti le kona. Hiche thaneina nei choi khat chu tha ding ti le ti chu na. Suhthip ding ti le ti chu. Ipi ho ta na hung sei. Kei private king chu la kiti thei chu. Nang sei chu mang kiti thei chu. Puidoh ve lang. Chaidoh ve ti thei chu. Pathen in mihem alungchang ave ti chu. Apolang a kilang lou sanga alungchang ave. Hia chu Samuel themgao thao galuhsah dinga Pathen in Bethlehem a asol a chu. Apolang a gahi in, asan dan gahi in, alet dan gahi in, alungthim vel. Samuel chu mihem chu. Alhun phat a chu atahpen pa vel a leng ding a kilom ta chu. Akilom phat a chu thao anu le ahipoi. Apasal chu hung kichai ta, achate jouse hung kichai ta, a u, asopi jouse. Ahile, adang nanei nai em ti chu. David pa koma chu. Khat aum e ta an gel lou a, aga kousah uva, phat ichan lut dem na. Gancha ching gam ahiuvin tia chu, hampa jong hi, in koma hi mo um talou, apol apol a, ahi, gih den uva, ama la gih den uva, gancha ching diu chu. David aga kouna diu, phat ichan lut dem, ti lou chu. David koi a lou kelkoi chingpa chu, hung lhai a, ahap pen toh, akelbul ho dang thia thu ding, abon la hoi behseh lou ding, bol ding lou a chapang lam, hiche gancha ching a kisol ho chu hoi ta lou, kibol lou, asam lou, abah thia thu ding chu, ahung lhai lut phat a chu, hiche chu la Israel lengpa chu. Ei kati. Lenggam a hiche pa apai a, adang khat. atun kigot phat a, Israel leng thupi pen, Juda te leng thupi pen pa chu, hiche chapang pa chu, thinglang khang tang ti chu. Pathen mi alhen ding na alungchang a che. Mi hi lhahsamna, koi a perfect, koi a perfect um lou chu. A perfect a kiti ho jong chu, nai cha nai pe nai le, alhahsamna dimset. Tunia kei a thusei a kong pen vang a, hakhat tobang ka insung a hung cheng tau. Alhahsamna dimset na hung. Jingkah kong pe tau ka jan chan. Record bol tau. Pastor Tongmanthang speaker pa tu chu ngai ko pau hi. Perfect mo mo te ma ni pe ko tau. Ken nong ka mu jou lou chu 100 la. Ala Pathen. Keiman vang, apolang ke ko na, apolang chu, akeng pai jong kium in, amitcho jong kium in. Thusei thei lou jong kitim in. Thusei ko le kiching a, thu ma cha sei doh thei lou kitam ti chu. Alunggel jong sei doh thei lou jong kitam ti chu. Ahinla. Vangphat a um dan a chu mihem pen a pe lou Pathen i nei pau hi vangphat u ahi. Amen. Alungchang a le. Na lungchang a hoina le, polang ho chu buipi hin ta ti chu. God looks at the heart. Hia chu, hiche chapang tobang nahi lou vai le vangam nalut lou le ti chu a. Chapang chu jingkah la ngai bol le, ajou phat le, mithai ti le, ta lui kit chu. Nang u ti lou kibol le. Ipi nati le. Io, na bol chu he lou, pa ni lou sa. Ni thum le nga lou kisum lou chu. Abang in kum khat nang thabang bukit. Ai, nupa jong lung kinai le. Kum masa na thusei le, o thang ti kinai chu. Asei pa jong het ta lou. Amel chi ho, amel chi thei mama. Memory chu adang a hoi behseh lou, mi thusei memory a hoi chu ke chu. Sumil thei mong mong lou pa ta. Kina ko ko le chu potdoh le le na. Mi chu chu. Tunia i Pathen a phat dan hi looks at the heart. David khu tobang a athanei, athunei lai ta. Power jouse mihem in na lah thei na le uva, tha nei lai ta. Na than thim lou na gam ho a. Thil, a um thei vang chu, thil kidang. Hia chu Pathen in, ka lungchang tobang mi kamu tai tina, hiche lai. David, ahinkho na tah, ahinkho asuhkhel. Saul lengpa sanga asuhkhel, 100 times a tamjo, serious jo. Saul in asuhkhel, jo, imacha asuhkhel umlou. Samuel ama lengpa na chu, maicham chu ama ana kibol jeh chu, Pathen apai lou chu. Laka nang kisei le, ai, imacha ipoi ti thei chu. David suhkhel na tah. Mi jia loupi. Hiche nao abop chu asel dinga, ajinu kou a, ajinu kou a, anukhopsah jou lou phat a chu, anung le a, alenga, achoisah a. Asepai lamkai pa kovai chu pa hi natha ding pot, Uriah hi natha ding chu. Scheming na, bora scheming na bol chu. Hitobang mihem chu ipi ti Pathen lungchang tobang hithei dem ti thei chu na. Ahivanga Pathen kalungchang tobang ati chu. Eiho seisang a Pathen amu thu tei ding chu. Thil jouse hepha, omniscient kiti pha. Ahung, achesa, ahung lhung ding, icha pai. Thil tonsot kei a dinga, mitchang powerful, vision neipa, Pathen chun, David alhena chu, eithil a kithil tai kiti ding chu na. Ahivanga, hiche Pathen chun, a man after my own heart, kalungchang pu tobang, tun kamu tai. Hiche laitah chu, nomlou hel ding chu David tina chu. A pride jong um thei, a ego jong lekhat kei a. Themgao kiti chu, nop le thusei a lou thei chu, lekhat chu. Ahivang, David chu akisih, Pathen masanga tap tai chu. Psalm number 51, hiche la hung potdohna chu hiche David kisihna la hi chu. Pakai neikhul in ti chu, neikhul in. Neikhul in, neihetai. Kisih thei talou. Lhagu lang nao chu, mi nao chu adam bou le khang khang ahi a chu. Oi chu kisel thei ta, acham lou a het ding ahung thou thou chu. Akisel thei imacha. Tunia kisel le kihol mi khat in kilangdoh thotho. Adam kisel a, nidang a Pathen hou chunga lhun le, akipah pen, alam pen, ana lamto masa pen, ana welcome masa pen, Adam kiti chu ipi a kisel ahile. Hiche hou chung neocha khat a Adam kisel chu Pathen in mupul te tiu a. Leiset chung pumpi tui thuk pen pa jong, mupa chun, hou chung, Eden hou chung neocha khat a Adam kisel chu, amu mama te. Songphang abel, thingphung lian lian abel, ajachat, ipi a jachat abel, ana chonset tah jeh chu. Chonset ti chu thungai louna ahi chu. Mun khat a chonsetna, chonset chu don chonsetna ahipoi. Athi le, upa khat chun a Bible chonset ani lou chu. Lunghang a, ju don a chonset lou, ahilou. Chonset ga ahi. Bible dan a chu chonset ga ahi. Ju nadon jeh a, Bible na kai lou na ni tilou, Bible a kisun pui kati kit le. Boi che che. Aju don ka support na hilou chu. Ju nadon lou ahile, Bible nache ding, nadon le nache lou, ti Bible a kimu lou chu. Ahile. Hiche chu ahile a chu, Adam chu kisel thei tapon. Hiche chu na, Pathen in Adam ana kou ta chu. Adam in Pathen kou masa talou ding ahi jeh chun. Atija, kichat, ajachat, ama le ama kingaisena, guilty anei tah jeh chun. Athilbol lou jeh a gel tah jeh chun. Pathen chu kou masa lou ding ahi jeh chun. Pathen in, hiche a chu initiate ana ti le, Adam. Mihem pa, leiset a kisem pa, hoiya na um tam? Pathen hung anga kou chu, Pakai lai kou, mi hung phai doh a kilom chu na. Neipi numei nu chu, na kihet tam, ama ji chun tin. Ajinu ano ta. Pathen adoh doh mi lou pi chu. Mihem hi thil bol khel tem le, ti jong ma ti chu na. Thil khat bou tang, tuni sim ni thong ta lu lo bo le, tuk, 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 ti le ti chu. I neo lai a, i pu ten, chini tang ba ho, chini tang, electoral bom a kikoi a. Ahi chu chu, gamlhang chu ma koi uva, koi uva cha la thei lou na ding a, lou pu na chi. Kiducha mama din. Hiche chu, nilhah le, me kimun ji lou ahi jeh a chu, hiche chini sanpa ko, themkhat ana toh jeh uva. Iti khat a hi bu le ma lou kihom a, bu sala a ko kikoi a. A chini jong kine nam lou jo. Hung jun in tin, anoi a, asan bu toh kimat ho, kile tin, kichun kile tin. Me bu hom na le ni ta. Khatvei hi, ka naote, kati la, i gu diu ahi kati. I gu diu, i nupa le ka seidoh, ka seidoh pen pen kati. Touna kan doh tauve. Bana kei ka um tin, ka ladoh, kan at. Ka naote neo cha cha pi. Atum lin ta khat hi ken ka kipu ta. Aseidoh ko mong kati. Ka lung lung te. Achang lou an seidoh ta chu. Mol kine chun mu mai. Thil kiti hi, ipi jong le, akisei lou, akisei thei lou. Koi ham chini got ti ahile, sei ngai lou ahi, lai hi, abit chung ji ngai chu. Bit hi, tung, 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 hi, hung kibe ni. Ibol lou le, ichang lou chu. A in a bol kha, ikisel kal se chu, tuk, tuk, tuk ti hi le. Adam jong chu, koima sei ngai lou a, numei nu mo chu, mihem hi ichonset phat le, mo ding kihol chu. Eima le eima kihol lou a, midang mo ding kihol tete chu, chonsetna result chu. Iji ham, ichate ham, insung boina, ipi ham le, iji kimaina chate, kiti te, exam hung pass phat le, kei a he kiti te, result a hoi chu ngai le. Ka chapa, ka chanu kiti te. Ahung fail na chanu kiti ka ti lou ham kiti kiti. Hiche chu hin tin, hiche hi Pathen in initiate ahi lai, Adam hoiya na um, Adam chu hung potdoh ngam talou chu. Akisel den tan. Hoiya na um ham chu Pathen amu lou jeh a ahol lou pi chu. Ka hol mo e, hoiya na um ham tai, hu sunga va le le lou pi chu. Adam Kahet moi moi, nabol ding ham kahet. Gu la hung a, henge nati lai dong kahet. Ahinla, Adam, nang le nang kikhol in lang ngaidam khum in tan chance kape chu. Tunia, kikhol i ti teng le, thil nom vang le. Hichu aphalam kikhol i behseh um. Imi mo lang ngan cha kikhol doh ding tin. David in alung nom lou chu, Nathan themgao in ana khol chu, khuti lou le David chu, genthei ding chu ana khol lou chu avangphai chu. Naboh bohsa, kabu kachan jouse, athoh jou tapoi le, hiche chonsetna guilty feeling, lhaina apoh ma chu athoh jou talou chu a. David. Hichu Nathan themgao Pathen jong angailut jeh a chu ana sol chu. Ana khol chu punishment napeh kati lou pi chu. Tunia, kikhol in ati chu. Kikhol in. Nahi kikhol in. Pathen toh nakikah a chu, hoilai a um nahi, koi nahi, nahi koi kikhol in. Tahsan na um nahi, mi pengthah ding tah nahi, apengthah lou nahi, hoilai a um na best. Ka pengthah na kai le, ipi a pengthah nahi, ipi a pengthah kiti nahi. Kikhol phat ti nahi chu. Nakikhol lou le avangse ding chu, nang joh nahi ti nahi chu. Gache a, David hung kisih a. Achonsetna Pathen angaidam a, restore ta chu. Kasunga kipana, nahuhhingna, hiche lhagao chu neina hung pe ta. Min kahat tapoi ti hung kihe le, ahat lam hita chu. Ahat lou lam kihe lou chu, akihat sa chu, ahat lou. Pathen vetdan a jana ja chu. Pakai kahin e, nana dong ding kahin e, ti ho hi. Pathen a kahin lou lam ana hin um joi. O, kei pen tah kiti ho chu. Pathen ngainom ana hi mai thei chu. Hichun tuni lha hin kikholna ding Bible chang ana sim u hitin. Hijongle imu lungsuh ta ding ham ti, ti Adam thei chan in, pha ding tin nang kigo kate. Second Corinth bung 13 chang 5 na hin sim in kate. Second Corinth bung 5, Second Corinth bung 13 chang 5. Tahsan a um nahi, nahi lou, nangho kikhol un, ti chu. Photchenna dingin nangmaho kikhol un. Photchen ti chu testing na. Ahilouleh nangho, nangmaho chungchang thudoh Jesu Christa nangho a aum chu helou nahiuvem? Aphai tia la hilou nahi lou ma lou le. Jesu Christa chu nasung uva um ahile, ahilou chu kikhol lou lang, aum jongle heche lou lang ti le. Nangho le nangho kikhol un. School a exam khu thaset um a um thei chu na. Ahivang exam um lou le promotion um thei lou chu. Class a sang lou kiche thei mong mong chu. Achu exam i thei ta kei vang a promotion in pe pa chu exam i um chu. Itobang in them lou a chun na promotion a ding a exam na face thei thei ngai chu. Kikholna photchet kiti. Hoilai a lou ham, ichan nahet ham, nahet lou ham. Ipa chu na division, na grade semna dinga chu photchetna ngai chu. Tunia, kiphotchet lou Christian in khu, i tamtah, amang tamtah kium chu. Photchet nikho tahtah, final day hung na, alhinglou na hi kha, kisem lou, phatna ding phat lou chu. Ephesi bung 2 chang 8 na hin, lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi, nahi tauve ti chu. Lungset mana tahsan vanga Pakai Jesun asuhdam jouse chu natahsan na jeh in ati chu. Kasudam tai ti nailou chu Jesun. Asuhdam jouse chu ana ve leu chun, natahsan na jeh in, ti soh kei le. Achonset a jong angaidam ding chu direct a, koimacha interfere lou a, kangaidam tai ti chu direct a. Ahinla, natahsan na jeh in, nasudam tai. Hia chu Christian hinkho a foundation thupi pen chu tahsan a faith ahi. Tua Hall of Faith Hebrew bung 12 na khu isim a ahile, tahsan na jeh in, tahsan na jeh in, tahsan na jeh in, achai na chu, foundation a na nei? Na kingahna chu hoilai? Ipi chu na tahsan? Tahsan na hi ahile, na tahsanna chu hoilai a kingah? Khatvei hi Reverend Chungthang, Pa Chungthang camp khat ahin, ka ga jao na crusade ahin. Ei chu ka pengthah thei talou hi chu sun kah chu ina ka kichol. Lamka, tua colony, Zomi colony ko. Ka ni te nai sun a hi kilel mama te nai ka mo. Nupi khat, che hon na apa um hai to, ke in sunga hung chu. In sunga hung le, testimony ka sei ko, ka testimony ka pengthah na na te. A sei sa hai le, a hin sei a le, a sei a le. A hin koi na mo na sei ni, a ti ko Jesu ni, thing cross a kikhen be ko. Che khang kisem a kikhen be. Che kisem a cross, thing cross a ko, che cross e. A ti sa ai mu dan chu. A gel gel, cross a gel gel, cross a mu ni, che la kisem le ti sa pengthah na hi chu. Nupi khat kikhat chu, tin lang a kom a chu, nupi khat chu, ka testimony ka sei le tin, an sei sa vai le, a jipa thi ta chu. Ka jipa ya thi na ka lung a hel behseh in. Jan chun ka mang in, van lam a ka chen, mo te van ni lo ka lang ka le ka la mo in, ka khu koi si si, a mo se le. A chia chu pengthah e. Chu ka pengthah na e. Ahi ti chu na le tu ya chu. Nang na pengthah, Pathen tha na hi na, na basic. Thank you, man. Na foundation. Koi a kan thu an sei a, na ling sua cha chu pengthah na hi. Ha, ka na ka ka na ka, na chonse na chon, ha, gel na gel na kisi na chu pengthah na hi. Abang loi chonse kisi lou hi pengthah na, na loi mun chu na. A kisi mai mai lou. Ama le ama lou nge lou. Hia chu abang loi in, chonse na ngaisang ho in, mi na chonse na ha, thu na thu le, a pengthah clear lou, mi ki chu. It is faith, simple faith. On whom? On the Lord Jesus Christ. Pengthah na basis a la chu faith ahi, hiche faith chu hoilai a kingah ti le, Pakai Jesu chunga ma faith. A kingah ngai. Ahi chu ama songpi ahi, Christa chu songpi ahi. Ana ve ve. Matthew bung 7 na, hiche thusim chu Pakai Jesun asei mama chu, ana ve jep u tin, bulpi phu thusim hi, hilai a hin, Pakai Jesun ana sei, Matthew bung 7, chang 24 a pat chun, athu hi ihet sau ding ahi. Hilai a hin, builder ni akisei in, building ni akisei in, chuteng le foundation ni akisei in. Hiche thum hi ivet u. Khatna a, ipi asei em Pakai Jesun, hiche chun koi hijongle, ka thu hi cheng hi ja a, aja a chu kichai lou, bol a chu, song chunga insa, mi lungthim phatah toh kitekah ding ahi. Chuin go ahung sun, tui ahung sun in, hui ahung pung in, chuche in a chun achun ahi. Ahin, akhum song chunga kiphut ahi jeh in, alhu tapon ahi. Chule, koi hijongle, ka thu hi cheng hi ja a, bol lou chu, nel lei chunga insa, mi lungthim bei toh kitekah ding ahi. Chuin go ahung sun, tui ahung sun in, hui ahung pung in, chuche in chu ahin nuh tan ahile, alhu tai, ahin, alhuh chu nasatah ahi, ajeh chu a in chu asang e tina ahi. A foundation hoilou in sangtah jong kisa thei ahi chu. Ama bou chu, a foundation hoi le hoilou chu, go ahung suh a, tui ahung suh a, hui ahung lhun teng le bou, a foundation hoilai a kila ham ti chu, hung kihedoh bep chu. Hiche masang sese a chu, a in chu, song chunga kisa toh, nel lei chunga kisa, a difference um lou ahi. Tu hoi sunga toh, eiho sung kikah a. Apengthah dihtah, song chunga in kisa tabang i um diu. Ahinla, kisa tho, member kihi tho, haosong kipe tho, i bol jouse u palang mana chu kipan soh kei. I tao jongle, kitao khom soh kei. Mission bol in ati chu Bible. Na foundation chu hoilai, hoilai chu akisa ahi. Asa chu thupi lou, atinna chu thupi jo chu. Eiho tulai a, akimu thei ho thupi a igel. Mu thei ho chu athupi a kigel. Ahinla tahsan a imu thei lou ahi chu. Ahinla action na mu ding. James bung 2na chu ipi asei em tile James bung 2na chu tahsanna chu natoh beh a thisa ahi ti chu. Tahsanna kanei e tia, natoh a umlou ahi chu athisa, natahsanna chu athi. Dead faith. Living faith, dead faith. Ahi chu, natahsan vang a chu, anatoh umlou tina chu. Tahsan a hing tah vang chu, anatoh a kimu ding ahi, a action kimu ding ahi. Hijeh chun tuni nahinkho hi a action bol ding ahi chu. Natahsan a pa chu, ahing ham athi ham, hetthei a um ding chu. Hia chu, tahsan le pui a poimo, ahivang a natoh umlou le natahsan jong chu athisa ahi ti le. Mi pengthah dihtah a hinkho kikhel a um ding ti le. Hiche a, Jesu a tahsan a kiphut na ahi lai le, transformation min tin, anatoh jing a chu, mi min athah lai ti thei ding a, abul a vet thei, mu thei, a action kikhel. Hiche chu, um thei hiche chu, hiche chu a proof chu ipi ham tile, kikhelna sunga mu thei lou, a um in ti nai chu. Tuna eiho hin, missionary na toh ha na. Ahilou le, ECS u khom le, EPF a tao tao sin, fe lou hi na sao te ka. Missionary na toh kiti po po le, an de hi lou le wa, go ni pu lai lam koi la hi. Ahi chu ko mi pengthah dihtah hinte kiti chu na. Apon a ijat chu. Ahile Pathen a faith a jat chu. A faith hinkho chu le aga um teitei ding. Ahivang a, atahsan a thi ho chu aga um lou ding. Hia chu tahsan a toh action hi kikhom ahi. Ti nai chu. Hilai a hi, insate hi, khat hi lungthim pha chu aching. Khat hi lungthim phalou ti chu aching lou chu a tu jing kah a ngol hi ho. Angolna ding mong mong umlou chu, tu jing kah isei pau lou chu. Ei planning team, advisor hi, financial planning kum, amu nai lou chu, abon a plan soh kei. Ahivang Bible in mingol. Ipi a mingol ham tile, alhagao a le ngaito khalou ti nai chu. Hia chu ngol ati chu Bible in. Chomcha leiset a adam sunga ding mai a thil bol a, apan gel lou, gel khalou chu Bible a ding a, angol mai chu. Ahi chu leiset a ding bou hi. Asao jo, akichai thei lou ding tonsot a mu khalou chu, angol mai chu la. Hilai a, insapa, insate ni lou. Khat chun la sum chunga sa. Ahile khat chun la lel lei chunga sa. A foundation hi, apolang a hung doh pa chu, kibang soh kei jongle, akiphu lutna pa chu, kibang talou. Goi ti le chung langa pat a. Tui hung sut ti le anoi langa pat a. Hui ti le apang langa pat a siam chu. Hiche jouse testing a hung um phat a chu, a in chu hoi ham hoilou ham hung kihe lou chu. Christian mi tamtah hi, Jesu nungjui tamtah jong hi, ahahsat teng le jui ngam lou mi tamtah kium chu. Hilou ham. Seisei na te ma le, hung kiseisei, koi lamkai a pang dam, kiti le le chu na. Jesu kiseina lou nang tu hile. Iti kithuh di. Tuni chan a koi ham. Na houset, koi chan a oi houset kha lou mai teu chu. Ei sa houset ti a lou nai lou, seiset tham na hi nai lou. Hung kiseisei lou chu. Seiset na ho lou, ka loi pan. Min, ahin seiset sei nai le, ngai na sei le, pa pe le. Angaina dan ngai kei le pha pen. Mi seiset jouse le kipon a isung la internalize kibol. Ipi lai seiset a, hiche te mama ko te, kilunghai thei lou, kipah thei lou chu. Oh. Kipah ve, ni seiset lou, seiset tham ngai ta lou. Tia chu mai bol ding chu. Ala leo cha. Sei jong le, achi dan kiti jong le. Ichi dan kikhel ko pai. Isei sei ai. Kimu pe mu pe chu. Jong kisei pa ha. Kipai le, kichom le. Te ba kisei sei le. Kimu ko pai le, te mai ko sei ko la na kipe pai. Ima cha kibol lam cha ki. dia ti ding ahi. Mi seiset kama, mi thil ka pui, ka kipui le vang ko chung na. Thilpha nabol chunga, Pathen a natoh chunga, Pathen thu nasei chunga, Pathen lung namai nai ta mai la kena, ahung kiseiset le, hallelujah, ti ding. Ka kipah pah le seiset kham ngai ta mo. Seiset kham mo kinai lou a, nin seiset kham mo, kipah pah le ta chibai mo le in seiset, ho to le le chibai mo le. Te ha nai, tha le si chai. A chi le le ta ma na, ho le sa nai chi pa ni sa na pa le. Oh, hallelujah, hallelujah chu. I mi lung tha ha lo ka si chu. Hijeh a, upa pu dan le ha, a in ka ma ka thi tu ka la lo te te. Oi lo ya hi, a min pha ha lo ka chu. A in kam so so ma tu chu. A chi sa ka la lo tu chai ta. A min le pha lo ka chu pai ma. Chi ke ko ka chi le ka la lo te. Mi sei hoa hi, i identity kingam chu. I hina mi thusei a hi, kikoi chu, kinai sai. Leiset chung pumpin na seiset lou le, Pathen identity in Christ. Pathen le, na koi ka hi, na kimu chen na ai le, adang thupi lou kati chu. Thupi lou, na chunga thu dan ding chu ka yang pi le, mihem lou pi chu. Mihem chun, na tahsa chu cheng mai thei, vo mai thei chu, ahivanga, na lhagao atoh lha thei lou chu. Tahsa jong lhagao jong that thei pa chu kicha lou. Eiho kicha te kicha lou pa le, kicha lou lou te kicha chu. I meng sam chu, kicha. Kicha te pen tai, i kicha lou chu pa. Deal nu ni tam he ko. Jingkah nang kitho teng le, na deal suh ahi, ati chu. Taona na deal suh ahi le, sun le thong a na deal jou te le, ati chu. Jingkah nang kitho teng le Pathen masanga na deal suh ahi le, sun masanga mihem masanga na deal jou te. Eiho hin, i value, i value na, ipi na hi, ti pa chu mihem in thu asei a kingam chu. Mi khat in seiset le eiho imacha kimu lou. In sei phat a i hilou na kam kam a kikiletsah. Kiki chu. False identity kinei ji chu. Mi nang seiset jeh a i hina, bang si kicha lou mang lou, in chi khat tong kiu lou. Yu kisei phat lou, Pathen in sei phat lou, ti lou, ti lou. Thupi lou, ti nai. Masa hi ke, ka thupi le le chu. Mi ni Pathen sei ta kiti le le, Pathen ni Pathen mo ta ti lang kipe pha ve lou. Kham kham a tulai vang chu, mi ni sei pi bol ko, ka toh ding ka kitoh ko le, pha in ka ti chu tulai a chu. I kou pa chu Pathen chu houbung in akou hilou chu, mission in akou hilou chu. Leilang a sei pa ana tou ding a ei kou ka het thei in. Nikhat ni le ka toh jouse chu ama masanga ka lui toh ding ahi. Sohpha eiti a, athupi ahi kati. Hilai a tua sei sei hoi khat cha cha hi ding um lou ni ta chu. Na sei ho lou ho ta, Pathen masanga, he Pathen sei ho, ni sei ho ti ho chu. Amaho ding kisei lou lou ngen chang ni ta chu. Thupi lou. Chi a. Hia chun athupi jo chu na foundation det na. Na foundation, na insah hi hoi hinam hilou dingin ahouna dem. Ahoi lama chi lou. Nalna, hoina. Delhi la builder ho insah tamtah ho. Kum a jou teng le, sipet sin tin. Bangla lo pul hai tin na. Ana chu kho a sia ki kisi thei chu. A chi chu la, i chu a chu la nau ta ta chu pa ye. Mi te ti la chu a he chu. Ai, pe chu na le che, kum khat lung chen to chu, kichai in. Na tahsan le hi tabang ko ahi de. Pula Jeremiah in complain ana bol a, lui gal a sakol ho toh na kilhai den den, mihem toh na kilhai den, ana jo lou ahi. Lui gal a sakol ho toh na kilhai den den, ipi nati dam ti. Hia chu Christian hinkho, lhagao hinkho i khan thei lou nau chu, trial neo cha cha, testing neo cha, patepna neo cha cha, kijou lou pai, number one jou lou le tua chu kiti kum lou. Class 1 sim lou chu class 5 direct a sim thei dam kati. Pasal khat sepai la lut jou talou. Ahinkote lekha la sim ta hi, ipi na na kitha pa dam ti le, class 10 a kipan in. A ABC lou, class 10 a kiti tou dam ti chu. Eiho lhagao le pai chu, sap kibol le kiti chu la. Ka le khai ka ma pai ma ni mu le. He le, a si tha ko na chi. Tulai a Pathen manchah lhagao mi ti khat jong chu, ama tabang ahina dinga, min hi ja lam khat kichoi chu. Insunga thina manna, nang damlou a ja lam khat, vangsetna kichoi chu. Lhagao mi na jong kichoi lou chu me. Pai thet thet a koi chan a mu ngai lou. Second hand bazar a, second hand la thil tabang mai mai lou chu. Ajeh chu, sana sakhum man tam chu. Thil khat ahi chu. Pathen in apeh ding le avel avel a testing abol tei tei chu. In thupi tah khat isa le chu a pillar foundation kile masa chu. Koi ham achung lang sa masa. In sa thim pen pen achung a pat ngai dam. Ka pen pen mo in na sa ha wa le achung a pat wa. Atou ding a hung lou le, achung hung kipan ta. Na khi chu lou ni chu. Christian hinkho abul veng a hi bang chu. Tahsanna. Hiche na tahsanna chu detna. Kikholin ati chu vephan. Ati ahilou le vephan ti mong mong na. Ahi ati lou kha ti. Kisa lou pa le ti le chu. Tonsot geiya, leiset kum 70, kum 80, i in choh ding hon kikhol khol jing. Chomcha i chenna ding in hon kikhol khol jing. Property dealer thuna lila kilhai a, mi kitom a, o, paper ti nam, ahilou le, a land status itobang ham, ahilou le, itobang a kibol a kikhol a khol a tu, i cheo pa le, lakh 50, 60, 70 ang khat, ipi doh ding chu ichan dia, kikhol a chu. Tonsot a um ding thil ho ichan gei a khol a. Khol thei khol sia. Akikhol kit lou. Imo pengthah thah khu. Mi na pengthah poi kit lou, kit lou, almang pen a kipang kit. Ngailut tah speaker ka counselor ka kigel thao ti le, na thou mang kiti kit chu. Akho jo tonsot lhagao hin u ding, tonsot a um ding ho, ipi na kikhol lou, tu chung lou, eiho le eiho, kikhol u te kati. Kei ka um a, koima cha la ka het pon, nang na um te ta, na than Pathen, Pathen na than a sol a, David a ka po banga, kipo thei um lou ding chu. Tia chu, eima le kikhol u te ti chu, solchah Paul, Corinth ho hung te koma. Na tahsan u sana tabang a, aum theina dingin, nangho le nangho, nati, nati lou, Christa, Jesu nanei lou, nangho le nanei lou, kikhol pha uvin ti chu. Ahi sa lou, kikhol khol ngai, mihem kikhol khol. Hiti ti kichom kibol bol jing. Tunia, na pengthah teng le, Pathen koma na kipena hi, kum kit le, angai ngai a, kei chonse, kei chonse ta, a foundation a na kipat ngai le, na lhagao ko sa khang lou ti le chu. Lhagao in ba phat chi le chu na hi, khantou tou ngai chu. I struggle ho ati, kikhel dom dom ngai chu. Kum 10 ta, kei chonse, ti thei lou chu. I khan lou jeh a kiti chu. Delhi a, tu masang in chapang khat le damlou, hospital a, army hospital a um pi ve. Kum 1 le lha 8 hita. Mi jong amu thei ngai lou. Amit ha, ai tai ko amu lou. Ahile, tua hi, hospital a bol ma khat pe a chu, taona in a hung mang uvin ti jeh chu, ai hospital a kiche thei lou, female a, female ward a kilut thei lou jeh chu. Phone a ka tao kiche in tin. Ahung khat le hung pot tao, hung pot tao, bai tha lou ti lou, serious ti. A thi theilou, ham theilou, a brain natong lou. Hiche naosen chu, anu le apa, kum 1 le lha 8 chung ahin sim kham chu. Jan jong le kiti lou jong, akoma jong le, ana gen chu imut na kichi lou chu. Lum jong lumsah theilou, apom pom jing. Khat vei ka cha ka mu lou, nose feeding, pipe a tu le ana ahi. Ei chu akama solid food um theilou, lut theilou ahi. A pipe chu pungkal thum dan sia hi. Bong hoi pi ngai. Ei chu asun, ala to chu vai ngai, asun uva. Achi hoi theilou le syringe a, a pipe a kap uva, a kap lut uva. Ahile chu a pipe, amu lam chu, a bong hoi sun lam chu, asam kilai ta, ahem den pi ji vai ta, clip a ta bol. Api ding ma le la mi uva. Na chanu ni pi hin hin sin ta lo. Na lunggel pi le. Sia da sa lo na sia na tum lo na. Ka pom ko jong le thei kit lo. Ahile, anu koma hi, a problem pen tah hi ipi ham. Ipi ti ta chu mo ma ti a. Api na chu kap lou ahi ti chu. Naosen hi ahung pen a akap hi. Hiche a poimo man kan het lou chu. Ka first cry ati va tuna, chapang kon, si company ho. First cry chu chapang kila to hi chu. First cry. Amasa penpen a nakap chu. Apa. Akap theilou a bung bung a kai. Doctor a pe thi bung a. Kasah teitei ngai chu naosen. Hiche naosen, hiche nu hi kap lou ngai chu. Doctor hi lou a kap. Akap lou jeh a hi, a problem ipi ham tile, a brain langa oxygen che thei lou. Kidan na cha kan het lou chu. Lekha kisim a kisim lou chu chu. A brain langa akap, naosen chu ahung pen a. Ta ha be ahung kap khun, hiche akap khun. Oxygen aso dan chu kichun pumpi ahi. Ama hi a brain langa lou che lou, ache lou jeh a chu, apen a akap lou jeh a chu, a brain deformation chu. Khang talou ding, kum 100 hijongle a brain khang lou ding ti chu. A kem ho jong moi. Hijeh chun, a first cry a khu, hiche a nupa khu, oxygen ahin sem lou teng le, a thisan lui jouse hi, hiche oxygen chu che e ti chu. Achea chu amanu chu hitobang chu um. Tulanga chu kap thei ta ahivanga chu, apha, a first cry chu umlou ahi jeh a chu. Boi ta chu. Alungset dan chu kap ve. Isu ti mu chu. Ei cha kha hiti hi nang le mi kisei. Ahile. Ichan gam dinga sei vang kati chan u koma. Prepare tau, anytime a kichai thei ahi a chu. Asot pen a, adam sot pen le kum 10 dam inte ti le. Hiche ho hi, dam chunga dam sot ji pu le tin doctor hon jong hoitah in seipeh uvin, prepare for the worst ti le. Tua hi, ichan dam ding hilou a, ichunga naosen kipom a. An kipia apa sepai, anu hon pu agon ngai, pu na sop ngai, in athi ngai. Umpi anei lou jeh a chu, ajipa nu hi, in langa pat a kou a, ama hin apo, po jeng. Ache kah chu anu na. Bu ne, bu ape ding kha le, bong ape ding kha le, anu na la a, hiche chu abol kit chu. Hinkho hi jat jat um ahi. Mi thilto ho hi, mi genthei ho hi kahet teng le, eia, imacha hi ji lou chu. Oh, hallelujah, ti ding a chu. Kalungset dan chu, imacha lou thei lou na, taona kaman pi lou. Hospital a lut pa pat a hi, lhaija le le, Pathen lungsetna hi mi insunga hi kataopi. Kahung got le le kahung thei poi, katin anu koma phone kabol a, apa jong lut thei lou chu, female ward ahi jeh chu. Naosen, ajah dingin, jah chu themkhat a chu thil asa. Ajah dingin phone a bill atu in lang kataopi de hei, katia, kataopi jing chu. A bill a phone atu a, kataopi jing. Hichu ibol thei sun, um sun chu. Kasopite ho tunin khandan jat chom chom chu. Na lhagao in na khandan. Na brain to mo khan ding chu, abon a khan tu ngai chu. Lhagao in na tahsan a adih ahile, khandan chu isuh ding chu. Deformity umlou ding chu. Na faith na tahsan a chu adih lou ahile, ipi ding khan chu chu, khan hoilou chu. Christian pa, chu chu um thei lou na. Hia chu, in chu ani hon asa chai hon ta, ahoi dan kibang, asan dan kibang, ahinla akibang lou chu, Asa teni kibang lou, a foundation kibang. Chuphat a phatna um ta, phatna um ta, go um so, go um so, hui um phat a chu. Song chunga foundation song chu Christa Jesu vetsahna Pakai Jesu. Hiche chunga kisa in pa in chu, tet a hi, pa chan lou in a tet in. Hiche pa tet lou cha a dou jo in a ding det in chu. Ahinla neh le a kisa pa chu, a lu in, a che chu, a foundation a hon lou vanga, a patep chu tai lou in che chun, in chu sang ta kisa in chu. Ahinla patep na mun pa chu, a hung lu chu, a lu in, nasa nasa e ti chu. Neocha khat a kisa, a nasa le kiti thei lou chu na. Bu neocha khat a nasa chu, na chu, bu na, a nasa le kiti thei lou. Hello. Ei, tu chu nasa ka ma kiti thei lou. Building sang ta thei lou chu. A tei ma cha le. Kiti thei lou chu. A thil le ko sang na le chu. Building sang tah a kisa doh ding dan a foundation a, a foundation lei koi na ngam ta koi ko chan lou chu. A hung lu chu nasa, a gin jong gim le. Christian hoi tah banga tum tam ta pastor bang kipang evangelist thusei bang kipah le din. A chaina le foundation hoi lou ana i kha din. I toh lou si kichai kinai chu na. Reverend John Kevin, Pastor pengthah lou ho chu, kul tabang a hung kon le le, numei lam mu thok thok lou. Chu toh lou chu direct. Chu toh lou chu, chu toh lou chu direct mei la ki sa. Pastor pengthah lou ho chu, hung va le le, pi la thang le le, ti ko. Ai ya, ko la, ko la, hung mu thok thok lou. I dou chu na. I chu tuni. I foundation le, na foundation kina na. Bung 7 chang 21 a chu Pakai Jesu Christa in asei chu. Pakai, Pakai, ei jouse van gam lut pon te. Pakai ti ho chu Christian ho chu la, ka lom Pakai ti lam. Na, Pakai ti ho chu, anungjui ho, Juda mi ho, Christian kiti ho. Ti ho chu. Ahi chu seisei ho chu, ahi chu, abon uva van lut ding ahi. Ka Pa lunglam bol ho. A Pa lunglam ipi ham. Achapa hinsol a, mi jousen achapa. Atahsan ding chu, Pathen lunglam ahi chu. Missionary sol ding chu Pathen lunglam hilou le, amasapen hilou ahi. Hou sompi ding chu amasapen hilou ahi. Achapa Jesu Christa tahsan ding pa chu Pathen lunglam number one. Atahsan lou jouse chunga chu Pathen agal a amu chu. Ama gal a amu chu. Hichu achapa chang khat neisun api, mi atahsan lou chu, adang in chapi ding nei talou jeh chu. Hichu chu. Ahinla mihem hin abul sangin mudoh thei leiset a kona hung doh ho hi kingaisang jo. Atah tah mun sanga lem lem a um pa chu ithanop phat tam jo. Hichu atah pa chu hahsa hi jeh chu. Dih hijongle, ni kiu tah tah. Api tah tah tah, ni kiu tah tah. Houin kai bang kikai in tin. Hou sompi din, tu din, sum le pai bang kitu in tin. Ahinla hiche na bol bol chu, abul ana bit lou ahile, hiche a in lu tabang a gin ngai ding. Kum tamtah jou ahi. Ijat a khat Pathen a natoh ding. Ijat a khat Pathen a hahsatna genthei na nathuh ding. Ahivang a na foundation chu ana dih lou tale. Ipi nati dem, tahsan lou mai ka sopite ho. Hijeh chun na foundation na sem khat pa, ana dih lou tah jongle na kikhul a, na suh ding a, ana dih jongle hoi chan sem khat ding. Hiche chu deina jeh a kikhul lou. Na tahsan lou in, hoilai a kimang ham, na solchah Paul in Corinth mite koma chu. Hijeh chun hou kopi ti jong kitumona ding mai chu, kiseisetna ding mai chu. Houin kai jouse, vantil hi le le kitina na um ding. Houin cha cha boina tam chu. Satan in atoh chu. Akilechat ding a kium, akiseiset tu ding. Ikimupa le halo hai, ta kinoi, ahivanga, koimacha, akitima thei kium lou. Ahi tabang houbung chu, vetphat ngai. ta e, o, i ka kinai lou ni. Vet khat ngai. Insunga la, ati ding kichu chu ji. Achung to ding kichu. I kini lo la, last word conclusion bol ding kichu chu ji. Khat la khat la, akichai na khat nan si khat aman kitha la ji. Het chu la. Het chu te. Ma ta khat chai la. Ati tu nang kidon ta ta hen kile. Ima ni ta khat sei kha ki na. Kidon tu te. Ei, yung kipala pala sa chel. Kichai thei mo ta lo. Full stop mo ta lo. Insung jong na, tha be ngai chu pa kikal ni. Ati ding i kichu tam lai si chu, mi chonse, lungset mana ngaidam na hi na kihet che lou mai. Keiho midang ka ngaidam bang, nang jong nei ngaidam bangin keiho midang ka ngaidam diu ahi ti, Pakai taona kila hi chu na. Pathen ngaidamna na het chen lou ahile, midang jong na ngaidam thei lou ahi. Forgiveness kiti mihem a umsa umlou ahi. Ahinla, Jesu na ngaidamna chu, ahet chen lou chun, midang ngaidam ding hahsa le jongle, angaidam jou chu. Hiche cross a ngaidamna pa chu na het chen lou ahile, ngaidam chu ha, na pride, i pride, i ego, dimset umsa ahi jeh chu. Kan ngaidam e ti chu, ei, ati hi ma, ati lou pa chu ngaidam ding ti chu ha ha chu. Ahinla, Christa na ngaidamna chu, na chonset imacha na sop them thei lou. Jesu thisan bou a sop them thei, hiche chonsetna, damun meidil a na lut pi ding. Hiche chonset chu Jesu na ngaidam a, na sop them pi nai. Hilai a neocha cha. Kinelna ho ho. Na ngaidam jou lou ahile vang, hilang abul lam chu kisuh lou mai. Chu chu chu. I reference point hi, forgiveness a reference point hi, cross ahi. Jesu ahi. Athat ho hepa ngaidam in, asuhkhel u, ahelou jeh uve, ti thei pa chu, na reference point ahi ngai chu. Hiche chu ama model ila. Ila lou ti le ti. Hiche chu hi chu tuni, i dinmun ho, gel tha kit u tin. Ipi dinmun a na um ham, na foundation kitup in am, ahilouleh na dinna mun hi Jesu Christa songpi chunga chu in na sah in am ti chu, athah in tusun in ana ngaito kit u tin, ti chu i seinom in tin, Pathen in thu peh hen lang. Pung 4 jong hung val tan, kin cha sa min pa ila sao pen. Ngai pi le, taona mo te le. O Pakai Pathen, na thu hi lhagao a kisutin, lhagao mama in asei chen lou ahile, mihem mu le kam thucheng paocheng a seithem thei ahipoi. Hijeh chun Hepa, lungset tah in tusun a tahsanna um nahi le nahilou kikhol uvin tia Pu Solchah Paul in Corinth houbungte koma alekhathot anina, alekhathot chu kasimdoh uvin, tuni in jong keiho koma hitobang lekhathot chu ihin thot dan uva hi kagel u ahi. Hijeh chun keiho jong ka insah u chu, ka lhagao in kasah u chu, ka hinkho kasah nau chu, abul hoilai ham? Tahsanna detchet a Jesu Christa songpi chunga kingam kahi nauvam? Ahilouleh nel lei lah a, huiyin themkhat amu a, tui ahung suh a, kong suh a, thupai jeng ding tahsanna nei kahi uvam? Lungset tah in Pakai, tuni in na Lhagao Theng in kachan cheh uva nangma neikhol a, kadinmun ho kihetchen a, nel lei lah a sahon jong songpi chunga in kasah theina diuvin phatthei hin boh dingin, nachapa Jesu Christa minin kahung taona ahi. Amen. Khon ding in mi ima um ahile, Paite ho. Yu tin.